Juju aro patturu turu. July majo 24 tarik 2021-ot iyen hobor pa jiye The Jummo Times channel-o maddhome Tedongnala adammegunore sroddheyo Sadhanananda Bhante loge dibe bhante tara ekkan power tiller machine don. Te se video bot hi hoyon ami siyen ekka sei. Gelle 24 July tarik Asari Purnima dinor poidene Assam rejjor Tedangnalar 500 gorbo manujore dhan het guribar egeme ekkan al sobar power tiller machine deyon. Bhikkhu Sadhanananda Bhanter uddoge ei machine-an adamor manujor het gotte ju oi para, a okto mojim dhan phul ei paron para, tara hotte de Bhante ei arani lor. Sode sot het guribar bui theleyo al sobar somoyot damra guru obabe Tedangnala manuje dhan pholei no paron. Sroddheyo Soddo Yungjun Bhante, Kirti Bhante a Dima Changma dagir tenga bola bole ei power tiller machine-an hini adamor dhan het guribar dan deyon. Bhante Sadhanananda aja ei bojorottun dhori Tedangnala adamor manuje bojrobat hei hai aro dhan beji paribak guri, ar sei tengaloi dole songsar salei nejibak guri. Jai hok, The Jummo Times channel-ot je tara hodani duri tuli anyon, siyot tara hoyonde 500 poribaro hoda. Te ei hodagani duri tuli anyonde olode tara sroddheyo Sadhanananda Bhante sosottun lonei loi ei hodani hoi don. Te ikkine siyen sotto na mitte siyen janibatte ole ei Tedongnala gamurobo te je hoye, te hi hoye siyen ami ekka sei loi sale. Iye, mane tui ei adamot hi de? Oi, adamot Tedongnala gamurobo oi. O, te mane ei adamot ikkunu tumi iyen mane hon district-ot, hon state-ot pore? Ei adamar Hojai district. Tar pore iyot Tedongnala do amar ecche bohut 30-40 bojoro ugure oi. Iyot bojobas gurir agi. Te iyot ikkine agedi do hom elong manuj, ikkine 50 poribar sedokke olonge ai. 50 poribar. Ar majority mile morot guro buro milinei baj guri ole 400 ba 450 sedokke obonge ai majority. O. Ei ini do mane onek bojor dhuri agode noney no? Oi, iyot do onek bojor dhuri ecche, 40 bojor, 40 bojoro ugure olonge iyot. Agedi do ser baro boro tola hejei ami. Forest parottun. Ikkine hoda hoda ecche do. Aro jigun nahi porong jeyon ecche Musulmanottun thela henai, hei ai, target hei ai, iye hei ai, sigun. Ekdak porong jeyon, aro se manuchun aro iyot guri aro etton noi porong. Ei etton jadon je guri ikkine agora sale ikkine ekkana ikkine majority bej oye di ai puribar. Ar hi ai sale na? Iyot ikkine amar bhante judi, Priyopal bhante judi amare ekkana duto sokkulo ringi jai, ekkana judi sohojogita gore, ekkana ami ikkine ta borosa, ekkana ta borosa goronge ami ikkine bana. Ta ugure nirbhor. Te judi amare ekkana hamani guri de, te ecche potgado sombonde yo ubon ei ecche je ama tabarbo sombonde yo ecche gelung ranger-o idu. Nei ranger sere langno pidungoi, ranger-ottun ekkan hagoj porelloi aro. Te jiyen nahi hi nang hoide moujodarottun je hagojsan ana bocche goi siyen moujodar ecchettun annongoi, siyen joma dongoi. Ikkine aro ranger-ottun hagoj ekkan ana porelloi ecche gelung pidungoi, hille aro hille din. Te pottano sombonde yo amar no hudi pottan jiyen nahi somossa. Te siyan oi ikkine already dhora oye, se pottan ikkine homole banei don, homole hi guri don, siyan ikkine ekhono direct ali hobor no pangotte ai. O, thik age, sale na mama hobor din. Thik age. Jai hok, adamo nang Tedongnala, district Hojai, Assam. Gamurobo je holo, tara adamot matro 50 poribar agon, indi undi 400, 450 tara manuj agon. Te jiyen Jummo Times-e tuli anye, siyen olode mitte hoda, mije hoda oye. Te ditiyot olode sroddheyo Sadhanananda Bhante dai jiyen power tiller machine don Tedongnala adammegunore, siyen hub dol oye. Te ikkine hodagan ejette olode je Tedongnala adammeune tara sajbaj guribak, se jagani tarar oi na noi. Te ikke judi se jagani tarar noi de oi, se jagani tarar guribatte ole hinguri tarar guribak, sorkarottun siyen hinguri tara adot guribak, je sajbaj gotton se jagani, siyanot ham goriye manuj nei.